Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн от ыйын 19 күнэ үүннэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук буолар. Бука бары көрөөччүлэрбитигэр үүммүт үтүө сайыҥҥы лааҥы сарсыарданан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Өрүүтүн даҕаны үөрэ-көтө сылдьыҥ, бүгүҥҥү күҥҥэ сэргэхтик уһуктуҥ, ылсыбыт дьыалаларгыт, бүгүн күҥҥэ ыпсан, сатанан, табыллан иһэллэригэр баҕарабыт уонна сарсыардаттан сүргэҕит көтөҕүлүннүн, үөрэ-көтө бу күнү көрсүөххэ. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн от ыйын 19 күнүгэр сарсыарда 6 чааска киин улуустарга хүрбэ 3 кыраадыс итии, күнүһүн 31 кыраадыс куйаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар хүрбэ 1, күнүһүн сүрбэ 7, соҕуруу улуустарга 17, 19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18, күнүһүн сүрбэ 2, Өлөөн алын тардыытынан сүрбэ 4, сүрбэ 7, Арҕаа улуустарга 16, 15, Халыман-Дигир улуустарыгар 14, 16, Дьааҥыга 15, күнүһүн 12. Хотугулуу арҕаа улуустарга 10, күнүһүн 12 кыраадыс итии буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар бүгүн күнүһүн хүрбэ 9, 31 кыраадыс итии буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Үөрэ-көтө үүммүт үтүө сарсыардан көрсүөххэ, сайыҥҥы ылааҥы үтүө күн эһиэхэ умнуллубат чаҕылхай түгэннэри бэлэхтээтин. Хас биирдии күнтэн, хас биирдии түгэнтэн эһиги дуоһуйууну, үөрүүнү-көтүүнү эрэ сомсуҥ. Онтон бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ төрөөбүт күннээх даҕаны дьоннор уонна билигин бу самаан сайыммыт сатыылаан турар кэмигэр сир астааччылар ким дьэдьэннээбит, оттон эһиги дойдугутугар ханнык сир аһа ситтэний, ол ону хаартыскалааҥҥыт, эҕэрдэ тылларгытын, сонуҥҥутун биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр буоларын курдук суруйаарыҥ, ыытаарыҥ. Биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ, туруохха, уһуктуохха, сэргэхсийиэххэ, билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сыадан эһиги Саха сир информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Алексей Семенов үлэлиибин. Күөх оту сомсон билигин ханан доччуттар ходуһа киирдилэр. Бу күҥҥэ балтараа тыһыынча курдук звено тэриллэн кыстыыр оту бэлэмниир. Холбоон 1956 тонна от оттонно. Бырыҥы тэҥнээтэххэ быйыл от хойуутук таҕыста эрээри, Кураантан аһыҥа өрө туран сири халтаҥнаан эрэр. Аһыҥаны Уус Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Бүлүү бөлөх улуустарга балачча эмтии сатаатылар. Онтон чурапчыларга билиҥҥитэ ордук уустук соҕус буолла. Аһыҥа ыһан сезоннааҕы былааны 72 бырыһыанын эрэ толоробут диэн сабаҕалыыллар. Аны туран, Дьааҥы, Кэбээйи улуустарын ходуһа сирдэрэ ууга сытар буолан, манна бэрт кыһалҕалаах. Ол иһин сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ эбии дьаһал ыллылар. Дьааҥы улууһугар этэр буоллахха, билиҥҥи туругунан хоромньу ааҕыыта өссө оҥоһуллан бүтэ илик. Билиҥҥи туругунан ходуһа төһөтө ууга сытарын, төһөтө оттонуон сөбүн ааҕыы үлэтэ бара турар. Мобильнай биригээдэ тэрийээһин үлэтигэр былааннаан олоробут уонна бу сэлээркэ боппуруоһугар уопсайынан улуус иһигэр төһө кыалларынан элбэх оту оттуохха наада диэн үлэни ыытарга былааннаан олоробут. Оннуттан көмө биллэн турар иһин биир тиийиэҕэ хорумньу барбыт улууһугар. Оннуттан көмөнү отто оттооһунугар буоллун, тэрээһинигэр буоллун, оннута эбии аһылык көмүкөрүм да буоллун ол чааһыгар үлэ күүскэ барыаҕа диэн. От полюса холода до Белокаменной атынан экспедиция биэтэккэ чугаһаата, Дугуйдан Винокуров дойду тэбэр сүрэҕэр үктэннэ. 11 километры атынан айаннаан Россия уһатта региону быһа охсон, биир сыл түөрт ый айаннаан Москваҕа тиийдэ. Сахатынан былырыын кулун тутар 5 күнүгэр доҕорунан Мичил Неустроевтын туруммуттара, ити эрээри доҕоро Новосибирскайтан төннүбүтэ. Салгыы Дугуйдан айанын уола Дархан Казаньтан арылласпыта, итиннэ гынан Дугуйдаан уолунаан сэттэ үстэ километры тэҥҥэ айаннаатылар. Хаастаах уонна Хоҥор диэн ааттаах аттара чопчу саха атын боруодата буолар. Билигин айанньыттар Москваҕа Бэс Чагда санаторийыгар сынньаналлар. Ол кэннэ от ыйын 33 күнүгэр Коломенскайга буолар сахалар ыһыахтарыгар кыттыыны ылыахтара. Табайан именно ыла диэн хахаатын көрдөрөһүн, кини дьулуурун, тулуурун, күүһүн, кыаҕын көрдөрөр айан булар. Мен ханнык бар көрдөрдүм диһаныбын. Так в дальнейшем бу хаха атын бренд курдук оҥоруохпун баҕарабын. Холобур, хаха ата атын таһымҥа таххарыгар. Мин бэйэм оҕотоон бартын кэйдим диир кыаҕым суох, иннэ диир быраабым да суох. Көмөлөспүт киһи ынырык элбэх. Ынырык үчүгдүк көмөлөһөн бары тэҥҥэ айаннаан кэллибит диэхпин сөп. Ат хайдах төҥнөрүн пока быһаарбакка сылдьабын. Баҕар табыллаана дальше барыам. Оттон табыллыбатаҕына мастанан Питер хөмүлүтүнэн төттөрү хахайарыгар тиийиэхпит. Дальше Питерынан Европа өттүгэр кахпымаарабын. Но элбэх документ надо. Аттарга даҕаны, хлу бэбэр даҕаны. Илин пока вопрос баарылар. Алты сылын комсомол болосатыгар мүөт дьаарбаҥката арылынна. Бу сырыыга тэрийэр бөлөх атын регион мүөтүн эмиэ аҕаллылар. Ону сэргэ олохтоох мүөт эмиэ дьаарбаҥкаҕа турда. Итини таһынан икки палаткаҕа илин дойду минньигэстэрин ылыахха сөп. Онтон мүөт дьаарбаҥката атырдьах ыйын бүтэһигэр диэри туруоҕа. Билэр дьоннор эмиэ для лекарства гречишный, с прополисом үчүгэй, донниковый, барыта үчүгэйдэр. А так в основном липовый, луговой үчүгэйдик барар. Саха сириттэн якутский бар. Намтан аҕаллар, Графский берег, сырдык хараҥа бар. Сырдыга тыынчаҕас мөһө, хараҥата болдара тыынча. Бу чааска сонуммут итинник көрсөххө диэри. Билигин халлааммыт куйааһыран, сирбит аһа дьэ силигилээн биһиэхэ өлгөм быйаҥыттан бэрсэр үтүө кэрэ кэмэ буолар. Онуоха биһиэхэ Тойбохойго хаптаҕас ситэн баһаам үүнүү буолла диэн бу хаартыскаларын ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги дойдугутугар дьэдьэн, хаптаҕас уонна оттон ханнык сир аһа үүннэний хаартыскалааҥҥыт биһигини кытары тэҥҥэ эмиэ хонуҥҥутун үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин үүммүт үтүөкэннээх сарсыарда сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэр, сүбэлииллэр гороскоп. Хой, бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ. Саҥа саҕалааһыннары олоххо киллэрэриҥ тоҕоостоох. Үлэҕэр сыһыаннаах кыһалҕалары быһаараргар сүрэҕиҥ тугу сүбэлииринэн салайтар. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэннэр тахсыахтарын сөп. Ол эрээри тулуурдаах буоларыҥ элбэҕи быһаарыаҕа. Оҕус. Бүгүн сэрэхтээх буол. Быһаарыныы ылынаргар үчүгэйдик толкуйдууруҥ ирдэнэр. Сыалгын ситиһэргэр билииҥ-көрүүҥ, уопутуҥ көмөлөһүөҕэ. Малгын-салгын көрүнэ сырыт. Киэһэтин тугу да былааннаммакка сынньанарыҥ ордук. Игирэлэр, бүгүҥҥү күн чаҕылхай түгэннэринэн толору буолуоҕа. Үлэҕэр ситиһиилэниэҥ, дьыалабыай кэпсэтиилэр этэҥҥэ ааһыахтара. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥыт үчүгэй. Киэһэтин тыйаатырга, киинэҕэ Биитэр доҕотторгун кытта атааран, сынньан. Араак. Тулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр. Тулалыыр дьоҥҥун кытта уопсай тыл буларыҥ уустук курдук. Туһалаах сүбэлэри, тоҕоостоох иһитиннэриини истиэххин сөп. Күн иккис аҥаарыгар сылаарҕаан ылыаххын сөп. Бэйэҥ доруобуйаҕын көрүнэн харыстана сылдьарыҥ ордук. Хахай. Дьулуурдаах буоллаххына бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ. Сыалгын-соруккун ситиһэртэн аккаастаныма. Эн хайа да мэһэйдэри тохтотор, ханнык да кыһалҕаны быһаарар кыахтааххын. Соһуччу ханна эмэ айанныаххын сөп. Бу сырыы өр кэмнэргэ өйгө-сүрэххэ хатанан хаалыаҕа. Кыыс, сарсыардаттан болҕомтолоох уонна сэрэхтээх буол. Туруоруммут сыалгын ситиһэр туһуттан элбэҕи үлэлиириҥ ирдэнэр. Күн иккис аҥаарыгар элбэх ситиһии, табыллыы күүтэр. Чугас дьонуҥ өйүүллэрэ, өйдүүллэрэ эйигин кынаттыыр. Киэһэҕин тапталлааххын кытта атаар. Ыйааһын. Бүгүҥҥү күн көрсүһүү күнэ. Үлэҥ хаамыытынан кэккэ боппуруостары биитэр тус дьыалаҕын быһаараргар хайатыгар да табыллыаҥ. Саҥаны саҕалыыргар тоҕоостоох кэм. Эн бириэмэҕин халтайга ыыппат буолаҥҥын элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Скорпион, судургута суох күн. Эйигин уонна эн чугас дьоҥҥун долгутар кыһалҕалар төрүөттэрин булар уустук. Саҥа билсибит дьоҥҥун кытта сэрэхтээх буол. Соһуччу атыылаһартан туттунарыҥ ордук. Охчут. Күн бастакы аҥаара куһаҕаны суохтук саҕаланыа. Ол эрээри тулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр. Туруоруммут сыалгын түргэнник олоххо киллэрэргэ кэккэ ыарахаттары көрсүөҥ. Санаабыт санааҕын ситиһэргэ ыксаама, ыгылыйыма. Чубуку, судургута суох күн. Табыллыыга эрэнимэ. Хайа да сыал-сорук олоххо киириитэ үгүс түбүктэн кэлэрин өйдөө. Быһаарыныы ылынаргар уоскуйан, элбэҕи ырытан, ырыҥалаан көрөрүҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар үчүгэй сонуннары истиэҥ. Күрүлгэн. Элбэх киһини кытта алтыһар күн. Эн дьону кытта тапсан кэпсэтэр буолаҥҥын дьыалабыай да, тус да көрсүһүүлэр этэҥҥэ ааһыахтара. Бүгүн үлэҕэр сааһыланаргар, чугас дьоҥҥор болҕомто уураргар, дьиэ кэргэниҥ кэккэ кыһалҕаларын быһаараргар тоҕоостоох күн. Күн иккис аҥаарыгар үөрэнэргэ, саҥаны-сонуну арыйарга табыгастаах кэм. Балыктар. Бүгүн таһаарыылаах күн. Ыксыы сылдьан ханнык да быһаарыныы ылынар табыллыбат. Омос көрдөххө бүгүҥҥү соругуҥ олус элбэх. Ол эрээри сороҕун атын күҥҥэ ууруоххун сөп. Эн дьону кытта олус чэпчэкитик уопсай тыл булаҕын. Онон эйигин өйдүүр, көмөлөһөр, сүбэ-ама буолар киһи элбэх. Күҥҥүт табыллыылаах буоларыгар баҕарабыт. Онуттан бу күннэргэ Сахабыт сиригэр өҥүрүк куйаастар тураллар. Онуоха бу медицина үлэһиттэрэ үрүҥ халааттаах аанньалларбыт аҕам хаастаах дьоҥҥо бу курдук сүбэлэрин-амаларын тиэрдэллэр. Онуттан куйаастан хайдах харысыныахха сөбүй? Бу туһунан эһиэхэ кэпсиибит, сүбэлиибит, сырдатабыт. Ол курдук ордук сүрэх, тымыр ыарыһахтары, соҕуолаах дьону, оҕо күүтэр ийэлэри, кыра оҕолоохтору, хаастаах дьону сэрэхтээх буоларгытыгар сүбэлииллэр. Күн саамай үгэннээн көрөр кэмигэр ордук 10 чаастан 4 чааска диэри куйааска уулуссаҕа тахса сатаабат ордук. Бу кэмҥэ таҕыстаххытына күлүктээх иһиттэринэн сылдьа сатааҥ, төбөҕүтүгэр сирэйгитин күн уотуттан, суоһуттан хаххалыыр сэлээппэтэ, чараас киэпкэтэ кэтин хаххаланар гына зонтик тутуоххутун сөп. Таһырдьа өр сылдьар буоллаххытына илиигитин, моойгутун хаххылыыр таҥаста кэтиҥ, уопсайынан сайыҥҥы куйааска салгыны киллэрэр чараас киэҥ таҥаһы таҥна сатааҥ. Тымныы ууга тута хаһан даҕаны кииримэҥ, күлүккэ сөрүүкээҥ, уоскуйуҥ, ол кэнниттэн илиигитин, атаххытын, сирэйгитин, моойгутун, онтон көхсүгүтүн илитэн, эккитин-хааҥҥытын бастаан үөрэтиҥ. Кыра оһоттору эбэтэр платогу сөрүүн уунан илитэн баран сүнньүгүтүгэр уурунуҥ, төһө даҕаны куйаастан эһиги ыксаабыккыт даҕаны иһин кондиционертан бука диэн сэрэхтээх буолуҥ. Кондиционер тымныынан үрэ турар кэмигэр утары чугас турумаҥ, үрдэрэн түргэнник сыыстарыаххытын, ыалдьыаххытын сөп. Онон дьэ ити курдук бэйэ уонна оҕуруотуттан иҥэмтэлээх бу бородууктаны оҕурсууну ди аһаа сиэҥ аһааҥ уоннаттан бу күннэргэ доруобуйаҕытыгар ордук болҕомтолоох буолуҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт уонна билигин мантан салгыы биһиги бу дьоллоох буоларга харчыны сөптөөхтүк хайдах уурунарга бу туһунан ыалдьыппыт студиябытыгар кэлиэҕэ уонна учуталга учутал буолуон баҕалаах дьоҥҥо бу анал үөрэхтээһин туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу туртаахха уонна Горнайга спартакиада буолан ааста. Оннуттан бу республикабытыгар үс элбэх тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бу даҕаны атын даҕаны туһунан сюжеттары эһиэхэ саас-сааһынан көрдөрөн, сонуннары кэпсээн, сэгэтэн иһиэхпит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Кыраттан даҕаны күлэ-үөрэ сылдьыҥ, онуттан биһиги күннээҕи олохпутугар, харахпыт далыгар баар тэрили күннэтэ көрөбүт уонна олонно сүрүн болҕомтобутун хаһан даҕаны уурбаппыт. Холобур, ньуоска, түөт атахтаах остуол, өтүүк, онтон даҕаны атын тэриллэри. Оттон кинилэр аан бастаан хаһан, ханна айыллыбыттарын, киһи аймах кинилэри ханнык үйэттэн билэрин туһунан ким эмэ толкуйдаан көрбүтэ дуо диэн. Бүгүн биһиги биир оннук киһи күн аайы туттар малын туһунан кэпсиибит. Сарсыарда утуйан туран баран ким эрэ итии үүттээх чэй, ким эрэ хара кофе, ким эрэ сок, оттон ким эрэ ыраас ууну иһэрин ордорор. Биллэн турар, убаҕаһы иһэргэр чааскыта, курууската суох сатамматын өйдөнөр. Оттон биир эмитэ киһи сарсыарда уу-хаар иһэ туран, кофе дуу, чэй дуу иһэ туран, бу чааскым хаһан ханна айыллыбытай, ханна үөскээбитэ, хайдах оҥоһуллубутай диэн долоҕойугар тохтоон көрбүтэ эбитэ суоҕа эбитэ дуу. Оттон холобур биһиги өбүгэлэрбит саха дьоно былыр бу курдук таас чааскы үөскүөннэ туох иһиттэн аһаан таҥнан олорбуттарай? Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүм. Кырдьыгынан эттэххэ, чааскы уонна нуоха ханыылыы иһиттэр борто дойдуга аан бастаан хаһаан хайдах баар буолбуттарын, ону ким толкуйдаабытын дуу, алҕас айбытын дуу ким даҕаны этэр кыаҕа суох. Арай үөрэхтээхтэр биһиги барыбыт төрүппүт өйдөөх киһи, ол эбэтэр Homo sapiens иннинэ олорон ааспыт Homo erectus ууну-хаары иһэригэр ол-бу сымыыт хаҕын, кыыл-сүөл муоһун, баһарга сөп түбэһэр оту-маһы, уопсайынан туох баарын туһанар буолбута диэн суруйаллар. Оттон кини кэннэ палеолит уонна мезолит кэмин саҕана Тёрдон 10 000 сыл анараа өттүгэр олорон ааспыт эмиэ киһи төрдүлэнээччи кроманьонец киһи эмэх устуоруйатыгар аан бастаан туойу баһылаан араас иһити оҥорор буолбута. Даҕатан эттэххэ, Саха сирин гиэрбэтэ буолбут аттаах киһи уонна Өлүөнэ турууктарын ойуута дьарҕаата суорба таастарга эмиэ ити кэмҥэ ойууламмыта. Судургутук эттэххэ, былыргы киһи тааска уруһуйдуу-уруһуйдуу туой иһиттэн ууну-хаары иһэр буолбута. Дьэ ити кэмтэн ыла киһи аймах этэргэ дылы киһилии иһиттэнэн хомуостанан барбыта, ол гынан баран чааскы курдук чааскы айыллыа өссө да ыраах этэ. Биһиги эрабыт бэһис үйэтигэр диэри дьон-сэргэ утаҕы уонна убаҕаһы куруускаҕа майгынныыр тутааҕа суох хончоҕор иһиттэн уонна бүлүүһэлээх пиалаттан эрэ иһэрэ. Оттон аан бастакы таас, атыннык эттэххэ фарфор чааска алтыс үйэҕэ Кытайга оҥоһуллубута. Кытайдар бу оҥоһуктарын олус күндүтүк саныыр, харыстыыр, оҥоһуллар ньыматын чып кистэлэҥҥэ тутар этилэр. Кистэлэҥи арыйбыт киһини төбөтүн быһар туһунан бэл император ыйааҕа тахсыбыта. Ол эрээри фарфор кистэлэҥин сэттис үйэттэн саҕалаан Европа омуктара билбиттэрэ. Онно чэйи чааскыттан иһэр туспа культура үгэс үөскээбитэ. Европа, Азия уонна араас дойду бастыҥ маастардара бииртэн биир үтүө иһити оҥорон барбыттара. Оттон саха дьоно былыр таас чааскы уонна тимир курууска кэлэ иликтэринэ убаҕаһы туохха куттан иһэллэрэй? Биллэн турар, чорооҥҥо буолбатах. Сахаҕа да туос, мас, туой иһит арааһа баара, ону археологтар уонна историктар туоһулууллар. Хаамай былыргы иһиттэртэн туос иһиттэр буоллахтар. Хатыҥ хатыҥнаах эрдэргэ хэтта хатыҥнаах эрдэргэ туоһу хаатардан ыллылар даҕаны бүк туттулар даҕаны иһит тахсан кэлэр буол. Холура хагала кэннэ тордуйа диэн ааттыыллар. Оттон кэлин оттон араас иһиттэр эмиэ үөскүүллэр буолла. Аны мас иһиттэр урук тэнийбиттэр да туо иһиттэр дуу диэтэхин араата археологическай хаһыынан көрдөхө туо иһит ити эмиэ туос туос кэнниттэн кэлэр. Туо иһиттэр эмиэ бааллар. Олор улахан даҕаны туой көһөйөлөр бааллар, кыралар да бааллар. Дьэ кини маспытыгар киирдибит. Мастан ханы киһи киһи иһэр уу иһэрэр аналлаах эбит диэтэххэ. Биллэн турар кытыйа. Кытыйа хаамай кыраты чохообул диэн ааттар. Быдылыкы Баһылай эппитинэн, мал-сал төһөнөн былыргы да соччонон судургу оҥоһуулаах буолар. Онон биһиги түмэл үлэһитэ Елизавета Алексееваттан тордуканы оҥорон көрдөрөргөр көрдөстүбүт. Биллэн турар, кумааҕынан, өйдөбүл эрэ үөскүүрүн курдук. Ити Баһылай Баһылай эппитин курдук сүрдээх судургутук оҥоһуллар. Кини киллэм туостан буолар. Ону түөт өттүтүн бүк тутаҕын. Бу курдук. Онно буллаҕына маннык бүк тутан бараҥҥын бэйэ-бэйэлэригэр маннык туттартаан кэбиһэҕин. Барыта киллэм буолар буоллаҕына кини тэстибэт буолар. Ол иһин маннык туттаран бараҥҥын эбэтэр курдаан тигэн биэрэхтэрин сөп, эбэтэр былааны маны бээтин эрэ ылан бэйэ-бээтигэр иирэн биэхтэрин сөп. Этиллибитин курдук, чэй иһэр чааскыбыт киһи аймах историятын кытта эт саастыы түҥ былыргы да мал буолар диэтэххэ улаханнык алҕаһаабаппыт. Чааскы эрэ буолуо дуо, биһиги күннэтэ туттар малбыт үгүс өттө даҕаны оннук устуоруйалаах. Ол эрээри бу туһунан кэлин. Альберт Капрынов, Андрей Секиритов, Саҥа күн Дьокуускай. Үтүө хасырданан минньигэстик аһааҥ уонна хасырдааҥы кофеотын, чэйгитин иһэ саҥа күн биэрин кытары бииргэ буолук диэн ыҥырабыт. Устудьуоннар тутар этэрээттэрэ быйыл үбүлүөйдээх биэһин сылларын бэлиэтээбиттэрэ. Физиктэр уонна математиктар тутар этэрээттэрэ тэриллибитэ. Быйыл 72 сыллара онон дьэ тутар этэрээт байыастара урукку кэмнэрин эргитэ, эдэр саастарын эргитэн тутууга сылдьыбыт сирдэригэр айаннаатылар. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Биэһэн сыл анараа өттүгэр Саха государственнай университетын иһинэн Каратаев Василий Семенович хамандыырдаах, биэһэн байыастаах физиктэр уонна математиктар Софим диэн иккис көлүөнэ тутар этэрээттэрэ тэриллибитэ. Онон 1972 сыллаахха элбэҕи эрэннэрэр эдэр ыччат 15 кыыс, 35 уол буолан талыллан, Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр ыытыллар тутууга көхтөөх кыттыыны ыла аан бастакытын айаннаабыттара. Дүллүкүгэ тиийэн биһиги туох туппуппут хонтуора. Тоҕо диэтэргин ол сыл Дүллүкү хопхос эмиэ хаҥа тэриллибит эбит. Хонтуораны таһынан өссө туох туппуппут. Ыскылаат уонна сайылыкка титиик. Биэһин сыланнара өттүгэр ол Дүллүкүгэ тахсан дояркалыы сылдьар кыргыттара кытта ыһыахха түспүт хаартыска. Оны биһи кэлэрбитин истэн ол кыргытта көрсө кэлбиттэр этэ. Аты Светлана Максимова ол хаҥана Римма Платоновалыын оҕолорго лааҕыр үлэлэппиттэрэ Дүллүкүгэ. Ол лааҕырдарыгар сылдьыбыт оҕолор бу, бу манна бааллар уонна бу оҕолор эмиэ үгүс оҕо кэлэн иннэ көрсүһүү оҥорбуттара. Наһаа үчүгэй истиҥ көрсүһүү буолбута. Софим тутар этэрээт быйыл автотур толкуйдаан, биэһэн сыл анараа өттүгэр үлэлээбит сирдэригэр Дүллүкүгэ айанныырга быһаарыммыттара. Биир нэдиэлэ устата умнуллубат, өр сылларга сүрэххэ үтүө, сылаас өйдөбүлү хаалларар түгэннэрдээх Дьокуускай куораттан Бүлүү бөлөх улуустарын кэрийэр киэҥ хабааннаах тэрээһин ыыттылар. Бу сырыы Софим тутар этэрээт хас биирдии байыаһыгар оччотооҕу кэмнэри эргитэр улахан бэлэх буолла. Биргэ үөрэммит оҕолорбут үксэ оти Бүлүү хүнүнэн олороллор эбит. Ол иһин буола Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга кинилэргэ түһэн, маанылатан, аһаан-сиэн, хонон наһаа үчүгэйдик сырыттыбыт. Аатырбыт Сунтаар ыһыаҕар сырыттыбыт, Олоҥхо ыһыаҕар туох да үөрүү-көтүү боҕо астыныы. Уонна биир Ньурба дьикти уратылаах сирэ Сата диэн сиргэ тиийэммит, икки күн хоно сытаммыт, алгыс ыллыбыт, эмтээх Мөҥүрүүр диэн эмтээх күөлгэ тиийэммит, маннык бадараанынан биһиннибит. Этэрээт кыттыылаахтара олус көхтөөхтөр уонна түмсүүлээхтэр. Санаторийдарга сынньанан, көрсүһүү тэрийэн, үөрүүлээх түгэннэрин үллэстэн, бириэмэлэрин бииргэ атаараллар. Софимнар өссө биир ураты түгэннээхтэр. Тутар этэрээт ыал оҥорбут дьиэ кэргэнэ Саргылаана Николай Габышевтар Чемодан музей диэн ол кэмнэри кэрэһэлиир грамоталары, эмблемэлэри, оччотооҕу студеннар бэйэлэрэ толкуйдаан оҥорбут дембель значогар тиийэ күндү малы-салы Сергеев Климентий биэһэн сыллааҕыта илдьэ сылдьыбыт чемоданыгар харайан уурар, түмэр үтүө үгэстээхтэр. Чемодаммытыгар оҥорбут икки альбоммутун уктубут. Ону таһынан былыргы оҕолор урут маннык туох уруннар этибит песенник, баҕа санааны хуруйар тэтэрээттэрбит бааллар. Уонна хаамай күндү реликвиябит диэн бу Софим туһунан кинигэ таһаарбыппыт. Бу кинигэбит наһаа күндү олох хос-хос ааҕабыт. Уонна биир саамай күндү реликвиябит бу дневник. 1972 сыллаахха Небутова Наташа ол саҕана буолах 9 июля диэбит хаҕалаабыт уонна Димону күн аайы хоруйбут. Бу биһиэхэ София бэтэрээннэрэ бэйэлэрин бойцовкаларын бэлэхтээбиттэрэ. Биһиги бу штабпытыгар үгэс оҕорууппут хас биирдии студотряд байыаһа кэлэн значоктарын бэйэлэрин значоктарын иилэллэр. Софиям устудьуоннар тутар этэрээттэрин байыастара эдэр ыччат үлэни табатык тэрийэргэ, хайа да үлэттэн толлубат буолууга, үлэни уонна сынньалаҥы дьүөрэлии тутарга үөрэммиппит. Эппит тылга бэриниилээх буолуу, доҕордоһуу, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү тыынын иҥэриммиппит диэн санааларын үллэстэллэр. Бэһийин 12 күнүгэр болуоссакка улахан түмсүү кэнниттэн биһигини Петр Витальевич Шамаев диэн ыччат министрэ, сахалыы үчүгэйбэ тыллаах өстөөх эдэр министр ыҥыран киниэхэ приемҥа сырыттыбыт. Бу былааммыт туһунан кэпсээтибит уонна эдэр строй этэрээт штабын кытта олох ыга түмсэн бииргэ үлэлиир гына сүбэлэстибит. Эһиил, онтон эһиил Софим тутар этэрээт үлэлээбит сирдэригэр Уус Тааттаҕа уонна Сиинэҕэ айанныыр былааннаахтар. Сардаана Худогизова, Андрей Рукавишников, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук Софим тутар этэрээтин байыастарыгар биэһин сыллаах үбүлүөйгүтүнэн өссө төгүлүтии истиҥэҕэрдэ уонна инник тутуспутунан салгыы даҕаны бииргэ эйэлээхтик сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин отон сайыммыт сатыылаан турар кэмэ диибит, куйаас бөҕөттө, онуттан мантан салгыы бу хайдах итииттэн хаххаланыахха сөбүй диэн жалюзины хайдах оҥоруохха сөбүй бу туһунан кэлэр сюжекка. Бу куйаас күннэргэ киһи дьиэтэ олус итийэр. Онтон хаххалыыр күн уотун киллэрбэт бэрт судургутук оҥоһуллар жалюзи оҥостуохха сөп. Ол туһунан Дьокуускай куорат олохтооҕо блогер Туяра Николаева кэпсиир. Сарданан мин аатым Туяра Николаева. Бу маннык боростуой үүт хаҕыттан тугу оҥорон оҥоруохха сөбүн көрдөрүөҕүм. Бу матыаттан араарабыт, туйаҕыттан эмиэ араарабыт. Бу сииктэринэн кырыйабыт. Кырыйабыт. Тииптээх буоларса, ол сиигиттэн манна хонуннардахпытына бу крафт бумага курдук таххан кэлэр бу. Ол онно манна бу тардан ылабыт. Мастыгартар үчүгэй баайбыт диэн кэлэр. Хоһуннаран бараммыт мантайбытынан кырыйан киирэбит. Онтон маннык кырыйабыт. Бүттэ. Курдук бу туох буолан таҕыста. Биһи ити түннүкпүт арыы улахан Улахан размердаах буолан сыала 4-5 штука үт хаҕа наадата. Бара ким хайдах размердааҕыттан буоллаҕа дии. Маннык үрүт үрдүтүгэр бээтигэр тутабыт. Уонна ламыт иистэнэ массыынканан тигэн кэбиһэр маннык. Сыала 4-5 штуканы барыта. Жалюзибын холбура тигэн бараммын, үһээ наличнигым үрдүтүнэн степлердаабытым. Аллараа өттүгэр бу маннык бу боростуой рейканы ламмыт степлердаабытым. Ону холбура бу маннык күҥҥэ наадыйбат кэммэр эрийэн кэбиһэбин. Уонна бу манан үһээнэн бу туттаран кэбиспиппит. Олох мэһэйдээбэт. Кини холбура кумааҕы курдук өҥнөөх буолан туох даҕаны били маннык баара-суоҕа биллибэт диэн курдук. Үкү хаҕын быраҕымаан, туһаҕа таһааран, например, өссө маннык коробка да оҥоруохха сөп. Онно олох сайыҥҥыга бу жалюзины олох рекомендуйдуубун, оҥостун, хаххаланын. Бу үүт хаҕын иһэ алюминиевай фольгалаах буолан, күн олуттан бэркэ харыстыыр жалюзи буолар. Ону таһынан бородуукта хаһанар дьааһык уонна сибэкки иһитин кытта оҥоруохха сөп эбит. Астра Скрыбыкина, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьити курдук күннээҕи биһиги бу чэйбитигэр куттар үүппүт хаҕынан төһө баҕар корзина даҕаны, жалюзи даҕаны оҥостуохпутун сөп эбит. Билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут. Уус Алдан улууһун баайаҕатыгар олорор бырааттарбар Николай, Егор Гоголевтарга ситиһилээхтик оттуулларыгар баҕарабын диир. Барыта этэҥҥэ буоллун, эдьиийгит Полина Егоровна. Отчуттарга эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, кытаанах үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Үтүө күннэн кэрэ аҥаарбын Екатерина Михайловнаны, Миронованы бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, элбэх харчыны, эйэлээх олоҕу таптыыбын, кууһабын, сыллыыбын. Тапталлаах киһитэ Уйбаан Миронов Эдьигээнтэн эҕэрдэтин ыытар. Бу курдук итии-истиҥ тыллардаах эйэҕэс эҕэрдэлэргитин Үлэ үөһүттэн сылдьар хаартыскаларгытын ыытыҥ, билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, сир аһа эһиэхэ төһө өлгөмнүк үүнэн эрэри, хайдах сайыҥҥытын атаара сылдьаҕытый, төһө бэккэ сөтүөлүү сылдьаҕытый, уонна от үлэтэ, хамнаһа, күннээҕи бу сайыҥҥы түбүккүт туһунан WhatsApp илдьит нөҥүө биһигини кытары сонуҥҥутун үллэстэ ыыта олоруоххутун сөп. Онуттан билигин биһиги оҕолорбутугар саамай олох кэрэ кэмнэрэ, сынньалаҥнарын кэмнэрэ, оннуттан сынньалаҥ кэми эмиэ туһалаахтык атаарар курдук Түннүк Саха Kids бу биһиги YouTube ханаалбытыгар сахалыы тыыннаах, тыллаах бу манны мультиктары киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Интернеккэ киирдиитан тута түннүк диэн суруйдугут даҕаны хубу курдук сахалыы тыллаах мультиктар тахсыахтара. Ол курдук фиксиктар үгүс хас даҕаны серията, сүүстэн тахха серията бу манна киирэ сытар, 104-дөн үс серия бу манна киирдигит даҕаны тута эһиги оҕолоргутугар мультиктары көрдөрүөххүтүн сөп. Итиэннэ өссө манна оонньуулар даҕаны бааллар. Онтон бу телевидение, араадьыйа программаларын кытта киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Онон түннүк Саха Kids диэн суруйдугут даҕаны эһиги киирэн бу курдук оҕолоргутугар сахалыы тылынан саҥарар мультиктары көрдөрүөххүтүн сөп. Оннотон НВК Саха сайтыгар эмиэ күннэтэ киирэҥҥит бу көрбөтөх, көтүппүт биэриилэргитин уонна сонуннаргытын эмиэ биир бастакыннан көрө-истэ ааҕа сылдьыаххытын сөп диэн санатабыт. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Саха сир информационнай биэрии үлэтин салгыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболорум. Ууга барбыт нэһилиэктэргэ хорумньуну ааҕыыны түмүктээн диэн Ил Дархан мунньах кэмигэр эттэ. Бу өттүгэр республикатааҕы суол-ыстаап чопчу үлэни олохтоон, бу нэдиэлэттэн саҕалаан эмсэҕэлээбиттэргэ көмө харчыны көрөргө дьаһал биэрдэ. Үөһээ Дьааҥыга уу таһыма күн ахсын түһэн иһэр, билиҥҥи туругунан биир эрэ нэһилиэккэ куттал суоһун сөп. Онтон баһаардарга киирдэххэ быйыл Саха сиригэр ойуур уота былырыыҥҥаттан төрдөн төгүл иэнинэн аҕыйах уонна ахсаанынан түөрт төгүл кыра. Маны сэргэ Ил Дархан мунньах кэмигэр улахан болҕомтону от үлэтигэр тохтоото, былааннарын толорбот улуустарга мобильнай биригээдэлэри ыытарга сорудахтаата. Бу күннэргэ Бүлүү улууһугар тохтоло суох ардахтар түһэннэр улуус үс нэһилиэгэр оттуур ходуһалара ууга баран ыксаллаах быһыы-майгы биллэрилиннэ. Ол курдук суһал ыстаап билигин Дьөккөн, Илбэҥэ уонна Лөкөчөөн нэһилиэктэригэр миэстэтигэр тиийэн балаһыанньаны көрөр-истэр. Онуоха бу нэдиэлэҕэ ууга барбыт ходуһаларга ууну ыытыыга хорутар үлэлэр ыытыллыахтара. Лөкөчөөн нэһилиэгэр ордук уустук балаһыанньа үөскээтэ. Сыллааҕы былаан нэһилиэккэ нэһилиэк үрдүнэн 968 тонна, онтон 563 тоннатын чааһынайдар оттуохтаахтар. Манна эбэн эттэххэ, Дьөккөҥҥө 500, Лөкөчөөҥҥө 400, Илбэҥэ нэһилиэктэригэр 400 ынах сүөһү баар. Биһиги бу от ыйын саҕаланыыта нэһилиэкпитигэр оттооһуҥҥа чыыс биллэрбиппит. Нэһилиэктэрбит туох баар күөллэрэ барыта олох ойуурун тыатыгар дылы барыта ууга сыталлар. Оттуу барар да суолларбыт олох барыта дьананнар, барыта толору ууннан сыталлар. Үрэхтэрбит уулара олох түспэттэр, өссө бардахтартан эбиллэллэр. Бу нэдиэлэҕэ мелиорациялар кэлэннэр урукку каналларыгын ыраастыахтаахтар диэн. Онтон ол бу үрэхтэр даҕаны уулар элбии турарынан көрдөххө, канал ыраастаан даҕаны улаханнык дьэ түргэнник уута түспэтэ буолуо. Кэлэр сыллааҕы бюджекка иһин биир хаччы көрүллүөн наада улуус да өттүттэн, бэйэбит да өттүбүтүттэн. От перевозкатыгар хаччы көрүөххэ наада диэн этиилээхпит уонна оттон хайдара билигин мобильнай этэрээттэригин тэрийэммит атын нэһилиэктэргэ оттуу барар курдук эмиэ дьаһаныахпыт. Дьон үгүһэ маннык куйаас күннэргэ сөтүөлээн сөрүүкүүр, эбэҕэ күөлгэ үрэххэ түһөлүүргэ сэрэхтээх буолуу ирдэнэр даҕаны быһылааннан син биир тахса тураллар. От ыйын 14 күнүгэр киһи Сунтаар пляһыгар 5 саастаах кыра кыысчаан тимирэ сыспытын дьиэ кэргэнинээн сынньана кэлбит Ирина Файрушина быыһаан хонсун быһыын оҥордо. Кыысчаан ийэтэ кыра оҕото кыра оҕотун аһата кыл түгэн тэйбит кэмигэр дириҥҥэ киирээхтээбит. От, от полюса холода до Белокаменной атынан экспедиция бэтэккэ чугаһаата, Дугуйдан Винокуров дойду тэбэр сүрэҕэр үктэннэ. 11 тыһыынча километры атынан айаннаан Россия уһатта регионун быһа охсон биир сыл түөрт ый айаннаан Москваҕа тиийдэ. Сахатынан былырыын кулун тутар биэс күнүгэр доҕорунаан Мичил Неустроевтын туруммуттара, ити эрээри доҕоро Новосибирскайтан төннүбүтэ. Салгыы Дугуйдан айанын уола Дархан Казаньтан аралласпыта. Итиннэ гынан Дугуйдаан уолунаан сэттэ үсчэ километры тэҥҥэ айаннаатылар. Хаастаах уонна Хоҥор диэн аттаах ааттаах аттара чопчу саха атын боруодата буолар. Билигин айанньыттар Москваҕа Бэс Чагда санаторийга сынньаналлар. Ол кэннэ от ыйын отутус күнүгэр Коломенскайга буолар сахалар ыһыахтарыгар сылдьыахтара. Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыта ити курдук. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, хас биирдии киһи иһин биир баҕа санаалаах буолар, ыра санаалаах буолар. Оннуттан ол баҕа санаабытын биһиги олохпутугар хайдах түргэнник киллэриэххэ сөбүй бу туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук Аргыс кредит бу биһиэхэ толорооччу дириэктэрэ Ольга Прокопьева биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Ольга Үтүө сарданан аха самаан сайыммыт олох сатыылаан турар күннэн диэххэ дьоннотон бу хас биирдии киһи эттибит дии тус сыаллаах баҕалаах буолар олону түргэнник олоххо киллэрэргэ биһи тухтан хаалыахтаахпытый диэн. Оттон бастатан туран баҕа санаа диэн тугуй диэн дии баҕа санааны биһиги маннык ис санаабытыгар токуйдуу токуйдуу сылдьыахтаахпыт биһиги бу баҕа санаабытын кумааҕыга суруйаммыт кини хас санаалаах буоларын биллэхпитинэ бу баҕа санаабытын биһи сыал оҥоробут Ол онно хас саналаах эрэ буолбакка, болдьох кэмин эмиэ туруоруохтаахпыт. Чэ, холобура, эн тугу баҕараҕыный? Туох туох баҕа санаалааххыный? Ото киһи биир баҕа санаата элбэх буоллаа дии. Ото холобура биир икки сылынан туолар ханнык мен баҕа санааҕын билин ырытан көрүөххэ. Ото иһин биир киһи хас сыл аайы иһин биир сынньаныан баҕарар дии. Ол иһин ото сынньалаҥҥа диэх. Сынньалаҥ. Оччо манна билин сынньалаҥ диэн суруйабыт. Сынньалаҥ. Сөп. Ол кэнниттэн бу сынньалаҥмыт биһиэнэ икки сылынан буоллун дии. Болдьох хаммыт баҕар ааһыа хайыа. Эбэтэр биир сылынан эмиэ буолун. Эбэтэр эмиэ биир сылынан эмиэ буолун. Очон биир икки сыл диэххэ. Сөп. Аха бу сынньалаҥмыт хайа диэки буолун үбүй? То соҕуруу муораҕа дии булла. Муора. Море. Сөп. Оччотугар биһиги бу билин бу муорабытын баһаарабыт дии. Ханнык хайыска буолуон сөбүй? Оччотугар бу ана дойдутун баһаарабыт, муоратын баһаарабыт, онно бу кэнниттэн бу бу болдьох кэмигэр биһиги төһөнөн толоруохпутун сөбүй Ол диэн эбэтэр бу тус сыалбытыгар чопчу чопчу сыаллаах кэмнээх буолуохтаах. Кэмнээх буолуохтаах. Ол кэнниттэн бу муорабыт хыанатын билиэхтээхпит. Хэп. Дьэ быһа холоон дьиэ кэргэнинэн барар эбит буоллахха, дьиэ кэргэн үс киһилээх дьиэ кэргэҥҥэ холобура быһа холоон 500 тыһыынча наада эбит. Бу 500 тыһыынчаҕа киирэ сылдьар билиэттэрэ. олороллоро, оны туттар хаччылара киирэ сылдьар. Оччотугар бу 5 тыһыынчаны, биһи 500 тыһыынчаны хүрбэ түөт хыл ыйга түҥэтэн кэбиһиэхпит билигин. Ол аата биһиги икки хыл иһигэр төһөнү мунньан таһаарарбытын көрүөхпүт. Ол аата биһиги икки, икки, икки хылга хүрбэ биир тыһыынчалы ууран истэхпитинэ, биһиги бу хаччыбытын баар оҥорор эбиппит. Дьиҥнээх курдук дии? Табыллах курдук. Табыллар баҕаллар. Дии? Аха, оччотугар була биһи манна бу биир тыһыынчаҕа эр ойох хамнастарыттан иккиэн кыттыһаммыт, баччаны ууран истэхпитинэ, икки сылынан хиннэ барарбытыгар хаччылаах буолан хаалабыт. Наһаа үчүгэй дии. Эбэтэр атын ханнык эрэ сыла эмиэ көрөххө сөп. Холобура, ханнык сыл буолуон сөбүй? Ту массыына диэххэ. Тэ массыына. Бу массыынабытын эмиэ дьэ икки сылынан мунньабыт. Массыына. Сөп, икки сылынан. Ону булан массыынабыт эмиэ ханнык массыына буолуохтааҕый? Эмиэ маркатын билэбит, һэ? Эмиэ маркатын билэбит. Бу массыынаны хантан ыларбытын билиэхтээхпит. Һэ? Хантан ылабытый? Ханнык дойдуттан, мантан ылабыттуу, Мантан ылабыттуу, Владивостоктан ылабыттуу үөрэтиэхтээхпит диир ынакпытын. Ол кэнниттэн биһиги Бу массыынабытын биһиги ылар эбит буоллахпытына, эргэ массыынабытын тылаан бараммыт ылабыт дуу, эбэтэр хаҥаттаан ылынабыт дуу диэн токуйдуохтаахпыт. Ол это били первоначальный взнос баар дуһуохту диэн токуйдуохтаахпыт. Сөп? Первоначальный взнос суох буолааны массыына быһа холоон, чэ билигин хайдах эбитэ буоллар, олох билбэппин. Эн билэҕин да массыынааты? Тон Примерно эмиэ маннык курдук буолуо дии. Аха. Маннык курдук. Чэ 800-тэн хаамай били чэпчэки хоҕуһа диттэн саҕаланар буолла. Чэ 800 диэххэ. Оччотору бу 800 буолаан икки сылынан икки сыл иһигэр мунньарбытар арыы ыарахан оҕус буолар дии. Оччотор биһи кинини үс үс сылга түҥэтиэххэ. 36 ыйга түҥэтиэххэ. Оччотугар хас буоларын билигин көрүөхпүт. Бу манна былааны биһиги хүрбэ икки тыһыынча икки мөһөөх биһин окуобайы ууран истэхпитинэ, биһиги бассынабыт хаччытын үс сылынан мунньан таһаарабыт. Эмиэ бу эр ойох хаччыта хаччытыттан иккеннэриттэн уура сатаммыт бу курдук аҥаардыхтаахпыт диэн үлэлиэм этэ. Сөп. Оттон ол эбэтэр бу хас биирдии сыал-сорук туруорунарга хайаан даҕаны били объегын диэ тус сылгын билиэххэ наада. Оттон хаамыытын хас биирдиитин токуйдаан Оннуттан бу дьиҥнээхтии бу курдук ыйын ахсын урунан истэхпитинэ, ол онно биһиэхэ кэлэн эрэбиэ сүпарыһын ыллахтарына, кинилэр эмиэ эбии эбии дохуот ылыныахтарын сөп. Билиҥҥи турукка, билиҥҥи күҥҥэ биһиэхэ былаана ууруну программаларыгар 12 эҥээр барыһыннаах годовой ставка үлэлиир. Бу ставканан биһиги дьоннорбут бары паачтарбыт баҕа анааларыгар эһиилгэ икки сылынан туоларларыгар дьэ мунньунах аһыйдьаллар. Ото билигин бу адрестаргы ти филиаллар сөби арылыннылар дуу, билигин сайыҥҥы отон сынньалаҥ кэм, отпуска кэмэ ол иһин оттон Дьокуускайга кэлээччилэр элбэхтэрэ буолуо дьон кинилэргэ. Дьокуускай куоракка Аммосова уон аҕыс кабинет үс дробь тиэҥэ барбыт уонна Ойуунского төрдүс үһүс тэһэгэр барбыт. Отон аха иһигэр Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Орто Халымаҕа, Баатаҕайга, Белай Гораҕа, Эдьигээҥҥэ, Өлөөҥҥө уонна Майаҕа барбыт. Онутон акциялар тустарынан этиэххэ Оттон бу билигин бары билэрбит курдук от ыйыгар от ыйын хэттэ күнүгэр биһиги бу ыһыахха намыт розыгрыш буолан ааспыта. Бу манна 105 тыһыынча холкуобайы Чамайкаттан төрүттээх биһиги пайщикпыт хотон наһаа үөрэн долгуйан кэлэн договоругар эбии уурунан уурунан биэрбитэ. Онтон билигин биһиги бары кэлбит дьоммутугар туох баар кэлбит дьоҥҥо барыларыгар босхо личный финансовый план оҥорон биэрэбит. Бу аата биһиги бу бу маннык курдук ыалларыгар хайдах мунньунуохтарын сөбүй диэми биһиги ону көрөммүт кинилэргэ үбэлээн биэрэбит. Уонна дьиэ-уот ипотекаҕа Аха, биһи ипотеканы кытары үлэлээбэппит. Биһиги буллаана биһиэхэ ипотекаҕа ипотеканы кытары үлэлээбэппит. Ол ол оннугар биһиги материнскай материнскай капиталы кытары дьиэ туттар буоллахтарына кэлэннэр туһаныахтарын сөп. Оттон чааһынай дьиэлэр эмиэ итинник киирсэллэр буолаа да материнскай капиталга чааһынай дьиэ туттуохтарын баҕарар ыаллар оҕолоро үс сааһын туола илик буоллаҕына, холобура, кинилэр сиргэ сир сир учаастактаахтар, бу сир учаастактарыгар кэлэннэр биһиги маннык суммалаахпыт, биһиэхэ маннык договор займа оҥорон биэрин диэтэхтэринэ, биһиги кинилэргэ оннук оҥорон биэрэбит. Онтон телефонунан онлайн сүбэлэри 32 5 2 00 нөмерге диэн кэллэхтэринэ, биһиги ханнык баҕар боппуруска эпипитин биэриэхпит. Аха, онутун бу маннык тус сыаллаах бу маннык программа да буоллун дии. Хото холобурдаан даҕаны эттэххэ маннык массыына да буоллун, дьиэ дьиэ уот да буоллун, холобура эһи Сүбэлээн амалаан биэрэбит. Сүбэлээн амалаан биэрэҕит. Аха. Сөп, аха, Ольга эйиэхэ махтанабын. Бу курдук биһиэхэ кэлэн оттон хас сыраайы үөрэтэргэр, этэргэр, санатаргар дии. Онон оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги хас биирдии киһи оттон тустаах ыалгытын билиҥ, оннуттан хайдах олон ситиһэргэ бу эһиэхэ аргыс кредит көмө тирэх буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит билигин дьэ сыралҕан куйаас күннэри аахсыбакка тулуур, дьулуур, олоххо баҕа, кытаанах санаа бар дьоно түс сүүсчэки киһи тыһыынчанан километр айаннаан 15 улуустан Бэрдьигэстээххэ түмүстүлэр. Сүрбэһис төгүлүн ыытыллыбыт республикатааҕы доруобуйаларынан хааччахтаах дьон бэстибээлиттэн сиһилии кэлэр матырыйаалга көрөбүт. Аан бастаан төрдөн бес киһи кыттыбыт эбит буоллаҕына, бу 20 сыл буолан баран, 400 киһи кыттан, ол аата 10 төгүл ахсааммыт элбээн, сомоҕолоһон, бу дьиэ хаайтан олорбут дьоннор олоххо тардыһыыбыт күүһүрэн, ситиһиибит чыпчаала өссө даҕаны ханна эрэ муҥутуур ыраахха баарын билинэбит уонна ол чыпчаалга бука бары тиийиэхпит диэн эрэнэбит. Бастакы күн кэлбит ыалдьыттар Горнай сириттэн-уотуттан алгыс ылан сынньалаҥ пааркатыгар олохсуйдулар. Улуус историятын, олоҕун-дьаһаҕын билсэ кыраайы үөрэтэр музейга сырыттылар. Киинэ театрыгар ыалдьыттарга анал сеанстары ыыттылар. Духуобунас киинигэр хамаандалар бэрэстэбиитэллэрэ чочуйбут уус-уран оҥоһуктарын быыстапката тэрилиннэ. Бэстибээл сүрүн арыллар уонна түмүктүүр чаастара, ону сэргэ спортивнай күрэхтэр былырыын Манчаары оонньууларыгар ананан тутуллубут эбийиэктэргэ ыытылыннылар. Маннык ити улахан күрэхтэһиилэргэ сылдьан улаах таһааралларын көрөөччүбүн мин хаһан эмитин кайыырым буолуо да диэн били туолбат баҕа санаа курдук туох эрэ баар этэ бұны бүтэһигин ити бороҕоҥҥо били дьибиттэн көрбүтүм онон наһаа баҕарбытым Онтукам бу бүгүн туолла, хайдара наһаа үөрэ турабын. Икки күн устата олорон эрэн волейбол, булдьанан ытыы, остуол тенниһэ, дуомат, дартс быраҕыыта, итиэннэ саха төрүт оонньуутугар хабылык хаамыска көрүҥнэригэр күрэстэстилэр. Уже 3 года, четвертый пошел. Да, я очень увлекся им, мне она очень нравится. Каждый вечер разминаю пальцы и начинаю играть хабылык хаамыска. Организация өттүнэн игин барыта үчүгэй. На түһүлгэҕэ иккилии хама улуустан икки улууһунан түһэ сытабыт. Тон бу күрэхтэһэ кэллэһэрин эрчиллэ сатаатым. Онон иһин кыайыыга эрэллээх буолуохха диэн. Аҥардас спорт эрэ көрүҥэр буолбакка, култуурнай түһүлгэлэр эмиэ тэрилиннилэр. Ол курдук түөртүү түһүмэхтээх Ийэ Хотун уонна Эрчимэн Бэргэн күрэстэргэ кыттааччылар ини-бии Даниловтар айымньыларынан талааннарын көрдөрдүлэр, саха төрүт оҕунан ытыыга холоннулар. Түмүккэ саамай күүрээннээх, ыһыылаах-хаһыылаах түөрт кэрдиистээх эстафета буолла. Манна спортсменнар Чыпчаал стадиоҥҥа 5 миэтэрэни сүүрдүлэр. Бу маннык тэрээһиннэр биһиэхэ Батакина спорт хайдарыгар биһи республикалар хүдэ улахан төһүү күүс буолаллар. Ыйдахана бу маннык фестивальныҥа билигин бу күскэ күрэхтэһэ биһи спортсменнарбыт, паралимпиецтарбыт, Токио кыттыы спортсменнарбыт Анастасия Диодорова, Степанида Артахинова, Алена Диодорова бары бу маннык фестиваль нөҥүө кыттаннар инник улахан итиһиигэ улахан улахан уруйан таҕыста. Уопсай түмүккэ Дьокуускай куорат үһүс, иккискэ Чурапчы улууһун хамаандалара таҕыстылар. Онтон муҥутуур кыайыылааҕынан хаһаайыттар Горнайдар ааттаннылар. Үс күн устата өр көрсүспэтэх дьон ирэ-хоро сэһэргэһэн, күлэн-оонньоон, санаа таһааран, астынан, дуоһуйан тарҕастылар. Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михота, Горнай, Бэрдьигэстээх. Дьэ курдук үгүс тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Биһиэхэ WhatsApp илдьити биири ааҕан кэбиһиэххэ. Соболоох орто агро оскуолатын биригээдэтэ окко тахсыы күнүгэр сири аһатан хонноҕу аһыы үөрүүлээх түгэҥҥэ аста бастакы тахсыбыт охсооччуларга эҕэрдэ, ырыа-тойук, сахалыы астаах мааны остуол, тириистэр туттарылыннылар. Күн-дьыл турдаҕына оскуола коллектива сыллааҕы былаанын толорорго бэлэмнэр диэн. Ити курдук биһиэхэ Соболоох орто агро оскуолатын биригээдэтин ити үлэтин-хамнаһын туһунан эһиэхэ көрдөрдүбүт. Билигин оттон агро оскуола диэбиккэ дылы, билигин дьэ аны учуутал идэтигэр үөрэтии туһунан кэпсэтэбит. Студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Учуутал идэтигэр тус сыаллаах үөрэхтээһин туһунан Саха Республикатын үөрэҕирии уонна наука министерствотын кадровай политика, судаарыстыбаннай сулууспа уонна юридическай хааччыйыы салаатын специалиһа Мария Румянцева ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Бу учуутал идэтигэр дии эһиги отделгытыгар анаан-менаан ханнык идэлэр баалларый? Оннуттан идэлэрбитин кэпсиэххэ. Үтүө сарданан өссө төгүл Саха сирин олохтоохторо. Оттон мин туһулаан бүгүҥҥү кэпсиир кэпсиэхпин баҕарабын. Бу учуутал идэтин баһылыыр баһылыан баҕалаах оҕолорго туһулаан диэн министерство иһинэн сыл аайы тус сыаллаах үөрэхтээһин ыытыллар. Ол курдук быйыл биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи университеты кытта сүбэлэһэн түһэрэммит 117 миэстэҕэ квоталаммыт. Бу именно тус сыаллаах үөрэхтээһиҥҥэ 13 идэҕэ үөрэххэ оҕолору ылыахтаахпыт. Оннотон биһиги уратыта диэн бу министерствоны кытта договордаһаннар, бу оҕолор үөрэхтэрин үөрэнэр кэмнэригэр эбии төлөбүр оҕолору көмө ылаллар. Уонна бүтэрдэхтэринэ биһиги кинилэри бэйэбит республикабытын хааччыйар инниттэн бу учууталынан хааччыйарга үлэбитин ыытабыт. Онуттан бу идэни баһылыырга, учуутал идэтин баһылыырга билиҥҥи бүгүҥҥү туругунан холобура биһиги от ыйын төрдүһүттэн хүрбэккитигэр дылы күн аайы оҕолору ыҥыра олоробут. Ол курдук министерство зданиетыгар министерствоҕа 400 кабинекка уонна 205 б диэн кабинекка күн аайы уонтан 12 дылы, үстэн алтаҕа дылы биһи приемнуур чаастардаахпыт. Манна киирэргэ биһиги бу 13 идэҕэ хотугулуу-илиҥҥи араас факультеттарын кытта үлэлэһэбит. Сүрүннээн билигин бу киирэн турар идэлэрбиттэн саамай билиҥҥи оҕолор талаллар логопедияны, интэриэһинэй диэн алын сүһүөх учуутала уонна иккилии идэлээх специальностары талаллар учуутал буолан тахалар. Ол эбэтэр биир эрэ идэни буолбакка, алын сүһүөх учуутала уонна эбии үөрэхтээһин да, нуучча тыла уонна литература, иитээччи уонна алын сүһүөх учуутала, нуучча тыла уонна омук тыла, математика, информатика курдуктары инник таланнар, бу биһиэхэ наадалаах учуутал идэлээх оҕолор тахалларыгар биһи үлэлэһэбит. Хас сыл үөрэнэллэр, үөрэх хас сыл буолар? Оттон бу билигин быйыл биһиги бу 117 миэстэбит бакалавриат диэн, ол это 4 сыл үөрэнэллэр. Уонна иккилии идэлээх буоллаҕына 5 сыл үөрэнэллэр. Инне университеты кытта биһи договордаахпыт, договорынан. Уонна то бу договор түһэрсэн киирбит оҕо студенный сидер кэмигэр эбии төлөбүр ылар. Ол эбэтэр государствоттан көмө диэн. Стипендиятыгар эбии университет стипендиятын таһынан бу республика бюджетыттан министерство өҥө эмиэ көмө стипендия барар. Уонна бүтэрдэхтэринэ биһиги үлэнэн хааччыйабыт, эбэтэр бу оҕо бу договордаһа кэлэригэр бэйэтин улууһугун кытта договордаһан кэлиэн сөп, ханнык эмэ оскуоланы кытта договордаһан кэлиэн сөп, оччоҕо биһи үс өттүттэн илии баттаан договордаабыт. Бу оҕо үөрэҕин бүтэрдэҕинэ онно үлэлии барарын курдук. Ити Уонна хаамай ааргар практикатыттан хааланар да? Аа, практиката эмиэ онно барыан сөп холобура. Онно билин саамай уустугурдар, уустуктаах быһылаах ыарырҕатар боппуруостар ити түөрт сылынан бүтэрдэхпинэ ханна барабын диэн. Ону үксүгэр иннэн аһа ыарырҕаталлар, ол иһин биһиги министерство ону өйөөммүт, бэйэбит ылынабыт ханна үлэлэҕэ барарын. Ол эбэтэр республика үрдүнэн сүрдээх элбэх учууталга наадыйан олоробут. Үксүн биллэрин курдук хотугу улуустар, ыраах ытар улуустар, ол гынан баран биһи хааччыйа сатыыбыт. Билиҥҥи туругунан 900 вакансия бар, республика үрдүнэн ол эбэтэр наһаа элбэх. Онон сыл аайы итиннэ сүрдээх улахан үлэ ыытылла турар. Оттон бакалавриат кэнтэ магистратураҕа ми киириэхтэрин Киириэхтэрин сөп. Ити договор баттаһан бараннар, холобура кинилэр салгыы үөрэнэбит диэтэхтэринэ министерствоҕа заявление уруйаннар ити договордарын салҕааннар, сөбүлэн ыланнар үөрэнэллэр. Ол кэнниттэн үлэлии барыахтарын сөп. Билигин тутар хамыһыйа хайдах үлэлии турарый? Билигин ити эппитим курдук күн аайы бу үлэ телепүөннэрин биэрэбит. Холобура, биэһэн алтан тоҕус сүүрбэ диэн уонна бэйэбит МТС нүөмэрэ эмиэ баар аҕыс тоҕус уон түөрт икки жүз отут үс уон үс алта уон тоҕус диэн ити мин бэйэм нүөмэрим ол эбэтэр итинни холобура эрийэхтэрин дөһөп суруйуохтарын дөһөп ватсабынан ону барытыгар эппиэттии сатыыбыт бюджетнай миэстэ төһө элбэҕий сүүс ото бу биһи билигин ол хотугулуу илиҥҥи университеты кытта үлэлэһэн олорорбут сүүс уһэтти миэстэни толоруохтаахпыт Итини толорорбутугар билигин өссө да үлэ бара турар, өссө да үлэлэриниэн наада курдук. Ол иһин биһи бу билигин киирээри сылдьар, толкуйдуу сылдьар оҕолору ыҥырыа этибит. Билигин саамай республика наадыйан олорор идэлэригэр биология, химия учууталыгар, химия учууталыгар, история, обществознание учууталыгар, нуучча тыла уонна омук тыла идэлэригэр билигин да миэстэлэр бааллар. Наһаа наадыйан олоробут. Ол иһин кэллиннэр диэн ыҥырабыт. Уопсайынан хааччайы хайдаҕай общежитие? Ти уопсай бу договорга ол хуох, ол гынан баран университет бэйэтэ көрөр. Бу договордаах бу тус сыллаах үөрэхтээһинэн илии баттаан кэлбит оҕолору холоро бастаан били социальнай льготалаах оҕолор кэнниттэн уопсай туһунан эмиэ көрөллөр. Онон та иһин итиннэ болҕомто ууруохтара диһанабын университет бэйэтэ. Отонно киирдэхтэринэ профсоюзка инкиринер төһө бар активистыктарын, ыры, тойук, үҥкүүнэн эбии дьарыктаныхтарын эмиэ. Оннук. Оттон бу договор урсалларыгар биһиги хаамай билигин бу университет ирдэбилинэн баалларын көрөллөр. Онон ол алын ирдэнэр баалы хайаан даҕаны ситиһиэхтэрин наада диэн оннук бааллаах буоллахтарына кэлэллэр. Аны бу идэҕэ холобура бу бүгүҥҥү туругунан ити алын сүһүөх учууталыгар да математика, информатика, нуучча тыла уонна омук тыла эбэтэр английский уонна китайский тылга холобура хайапкалар аһара баран олороллор кыратык. Оччо бу оҕолор бэйэ-бэйэлэригэр икки ардыгар эмиэ баалларынан холобура күрэхтэ туохтуур курдук буолан таххаллар сөп. Онон холобура бу бес бэриллибит миэстэҕэ биһи тоҕус-аҕыс миэстэ туох договор баар буоллаҕына итиннэ эмиэ көрөбүт. Ону итиннэ эмиэ кыратык туохтар бааллар. Сөп, оччотугар билигин бу үөрэххэ тутарсыан баҕалаах оҕолор тута эһиэхэ эрийдилэр даҕаны бу көрдөрүллүбүт нүөмэргэ тиһинэн даҕаны тута Оннук бастаан кэпсэтэбит, ханнык идэни талбыттарын ыйыталаһабыт, ханнык бааллаахтарын ыйыталаһабыт уонна кэлэллэригэр холобура уже бу оҕолор докумуоннарын копиятын илдьэ кэлэллэр уонна бу договору хайдах түһэрсэллэрин сүбэлээн амалаан биэрэбит. Сөп, Мария кэлэн биһиэхэ сиһилии быһаарбыккытыгар эһиэхэ махтанабын. Онутун биир кэлим экзаменнарын туттарбыт, түмүктээх оҕолор, абитуриеннар эһиги идэҕитигэр киирдиннэр. Онутун толору үчүгэй специалист буола тахсалларыгар баҕарабын. Күүтэбит, кэтэһэбит. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү хассы саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Ырыанан тойугунан эһигини кытары көрсүөххэ диэри диибит. Этэҥҥэ күлэ-үөрэ сылдьыҥ, сайыҥҥы лааҥы күҥҥүтүн оттоон, үлэлээн, хамнаан уонна сир астааҥҥыт, сөтүөлээҥҥит бэркэ астына дуоһуйа бу үтүө сайыны көрсүөххэ, көрсүөххэ диэри. Оҕо сааһым сарсыардата ийэм сыллаан туруорута масатынан халыыта атастарым ыҥырыта оҕо сааһым сарсыардата буспут отон саһарҕата күөх долгуҥҥа күөлэһийэн күн төгүрүһү калаадьыта күн төгүрүһү калаадьыта. Оҕо сааһым сарсыардата таптал кистэл саппыската хоһоон түһүү сылаанньыта кумаҕыга кутуллута. Оҕо сааһым сарсыардата буспут отон саһарҕата күөх долгуҥҥа күөлэһийэн күн төгүрүһү калаадьыта күн төгүрүһү калаадьыта. Оҕо сааһым сарсыардата ийэм сыллаан тур